Encanta a propios y extraños. Aquí está con nosotros, orgullosamente, Marijó Obregón. Vamos a recibirla con un fuerte y caluroso aplauso para darle continuación al festival esta noche en Salto del Guairá. Muy buenas noches, mi querido Rincón del Arpa. Qué placer más grato para mí estar teniendo esta posibilidad de cantarle a ustedes. Quiero agradecer en primera parte a Dios que nos dio este momento, que es el creador de todas las cosas, a ustedes por su presencia y con todo el cariño, todo el amor, quiero cantarles una canción que es mi guarania favorita, de Agustín Barbosa, Félix Fernández y Emilio Bobadilla Cáceres. Esta canción que nace de un momento en el cual el autor estaba pasando por la avenida Rivadavia en Buenos Aires, besando con hambre por las ferias que da la música de vez en cuando. Y se imaginó tener a esta amada. Se imaginó lo que realmente él sentiría si tuviera ese amor. Y alucinando en todo lo que pasaba, en el mal momento que él estaba viviendo. Tuvo la genialidad de crear esta canción que habla de Ana de Jesús, Ñane Aramboha, y dice así. Hyakuãve voimi Pacholi apytépe. Nde rapykuerépe ñane ramoha. Ñane ropevýrõ jahura haguépe. Jaikove aja jajoayhu hag̃ua. Ne akãrendague oiméva kói. Jeruti rupáicha ipytu'ẽmi. Ha pyhare vovénte vaicha che renói. Ha japajerei che año peteĩ. Hembe'y jegua iñakãpeju. Pytepe nde réra che réra rovái. Ne rembiapokue Ana de Jesús. Akãi pore'ỹ aroviava'erã. Ha'eño hendu ja'érõ jupe. Ñe'ẽ ombohorýva ñane korasõ. Ha oime sería ajuhu hykue. Causa pyharérõ rombojahe'o. Ha noñe'ẽi rupínte roho.